Cześć. Unboxing. I to uwaga, drugi raz unboxing multitoola. Sprowadzonego z Niemiec. Rewind, jak kto woli. Multitool ma 13 funkcji. Proszę bardzo. Etui z kordury. Bardzo praktyczne. I sam multitool. Już kiedyś Wam pokazywałem unboxing tego multitoola. Tak się zdarzyło, że zobaczył go mój kolega, który mnie wyprosił, że natychmiast potrzebuje multitoola i że on chętnie ode mnie odkupi. Więc mu odsprzedałem w cenie zakupu. No i w międzyczasie zamówiłem sobie drugi. Szedł do mnie tydzień czasu, bo to jednak troszeczkę kawałek do Polski, do mojego miasta jest. Zamówiłem drugi, identyczny. I co ważne, tylko 50 eurocentów droższy. Także jestem bardzo zadowolony, że jeszcze trafiłem go w takiej cenie niskiej. Ponieważ widziałem już na niektórych portalach, że cena wzrosła o 150 do 200%. Tak, prawie do 200%. Nie wiem dlaczego, bo to żadna rewelacja. Wcześniej go kupiłem z myślą o rowerze i ten także będzie do roweru. Kolega mój jest bardzo zadowolony z tego multitoola. Ja się w końcu doczekałem drugiego. Jest bardzo prosty, tani, wielofunkcyjny. Naprawdę wartych pieniędzy. A pieniądze są małe. To dzisiaj taki unboxing tylko dla przypomnienia. Bardzo fajny. Do roweru jest rewelacja. Tak się prezentuje. Ten case ma tutaj miejsce na szlufkę na pasek. To jest odblask. Naprawdę fajna sprawa. No cóż. To wszystko dzisiaj. Macie okazję, kupujcie te multitoole, bo są tanie i dobre. Cześć.